Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Rizna Vlog. Halo teman-teman, Bunda Panda semuanya. Apa kabarnya hari ini? Semoga dalam keadaan sehat walafiat ya. Dan di hari Jumat pagi ini ibuku lagi beraktivitas mau ambil wadah sampah gitu ya teman-teman. Dan wadah sampahnya itu adalah bekas adukan semen. Nah ini bukan ember ya, ini namanya bak ya. Karena kalau yang pakai selokan sampah yang dari apa tuh gembreng kalau bahasa kita itu tuh kadang terlalu kecil gitu ya, jadi nggak muat banyak. Nah ini aktivitas kami ya kalau pagi ya. Ini ibu tuh nggak mau diem, beliau itu senangnya beraktivitas. Nah ini ibuku lagi mau nyapu di halaman rumah ya. Di depan rumah ini sampah-sampahnya itu berasal dari pohon-pohon mangga, pohon jambu gitu ya teman-teman ya. Ya karena musim kemarau ya teman-teman, bunda-bunda jadi tuh pada rontok. Nah ini penampakannya halaman rumah aku ya. Cuacanya terlihat cerah. Nah teman-teman, Bunda Panda sedang apa? Beraktivitas saat menonton video aku. Sedang sibuk di dapur atau sama kayak aku nih. Kalau aku lagi ngejemur baju ya tadi pagi. Dan ini Jumat pagi tuh alhamdulillah aku masih bisa voice over dengan suaraku yang serak-serak seperti ini ya teman-teman. Aku tuh lagi batuk pilek gitu ya. Aku tuh sadar-sadarnya kemarin ketika aku cek video sebelumnya itu kok suaraku serak-serak. Ternyata aku tuh karena batuk pilek gitu ya bunda Panda ya. Nah aktivitas selanjutnya ini aku lagi ngejemur baju. Aktivitas rutinitas yang ya gitu-gitu terus ya, karena memang kalau menjemur baju itu kami itu ya tiap hari, nggak pernah nyuci gitu ya. Kalau tiap itu pasti nyuci tiap hari, jadi dan pasti menjemur gitu ya teman-teman Bunda Panda. Kalau kami tuh nggak biasa kayak misalnya menumpuk gitu bajunya sampai 2 hari baru dicuci gitu ya teman-teman Bunda Panda. Karena kalau sehari kadang-kadang tuh ya banyak, kalau ditumpuk ketumpuk itu tambah banyak, tambah menggunung gitu ya teman-teman Bunda Panda. Jadi tiap hari tuh kami mencuci dan kami juga pasti menjemurnya. Kalau nggak dijemur nanti bagaimana bisa kering ya teman-teman ya. Nah ini tapi jemuran hari ini tuh nggak banyak ya teman-teman Bunda Panda, nggak begitu banyak alhamdulillah ya. Nah ini aku tuh yang paling banyak apa ya, pakaiannya ya, soalnya tuh aku tuh orangnya nggak betah gitu ya, udah keringetan gitu pasti ini mandi ganti baju gitu ya. Jadi tuh nggak biasa kalau udah keringetan banyak itu kayak nggak nyaman aja gitu ya teman-teman Bunda Panda. Jadi selama kemarau ini aku tuh mandi bisa 3 kali ya. Itu kadang kalau aku pulang jam kosong kerja itu aku pulang aku mandi ya teman-teman ya. Saking nggak tahannya aku tuh kalau udah cuaca panas gitu ya. Nanti aku balik lagi ke tempat kerja, ke tempat sekolah itu aku udah seger gitu ya. Udah wajahnya berseri-seri karena habis mandi. Ya begitulah ya pokoknya di musim kemarau ini pakainya kalau berendam itu adalah aktivitas yang paling menyenangkan. Paling menyenangkan dan paling bikin seger mata gitu ya. Nah ini penampakan tanaman-tanaman aku yang sebelum aku siram-siram ya. Dan tadi setelah aku jemur baju itu aku siram, dan aku nggak sempat untuk merekod ya karena menurut aku tuh ribet gitu ya. Jadi gak semua aktivitas tuh aku rekod ya teman-teman mudah pada. Soalnya kalau aku rekod semuanya gak bakalan kelar-kelar gitu ya.
Mungkin sama kali ya Bunda Panda yang YouTuber gitu ya. Kalau aktivitas semua direkam itu mesti nggak kelar-kelar gitu ya. Ya karena 24 jam besok lagi gitu ya. Jadi seadanya aja yang sempat direkam yang direkam, kalau nggak sempet ya sudah gitu ya. Nah ini aku tuh mau buat vlog untuk hari ini ya teman-teman Bunda Panda, karena hari ini aku tuh belum ada stok video gitu. Jadi ini nanti mau aku upload gitu ya seperti biasa di jam 10 pagi. Nah teman-teman Bunda Panda, mohon maaf ya suaraku tuh agak serak-serak becek gitu ya. Karena aku lagi pilek, batuk gitu ya. Tapi aku pileknya udah berapa hari ya? Mau 2 hari ini. Jadi pileknya itu udah nggak bikin pusing banget ya. Kalau pertama pilek itu biasanya pusing banget ya di kepala itu ya. Seakan-akan tuh kayaknya sangat mengganggu aktivitas gitu ya. Karena kalau udah pilek itu ya. Ini di hari ketiga ya pilek aku ini, dan walaupun masih meler-meler itu udah nggak pusing lagi gitu ya. Mungkin terganggu suaranya ya, suaranya tuh kayak bukan aku gitu ya. Serak-serak becek gitu ya kan. Semoga tidak mengganggu ya, tidak mengganggu kenyamanan Bunda Panda ketika menonton video aku. Nah, beginilah ya aktivitas rutinitas aku ya sebagai ibu rumah tangga. Dan di hari Jumat pagi ini, teman-teman Bunda Panda, aku tuh libur. Dan setiap libur itu ya bukan berarti libur semuanya ya. Apalagi aktivitas ibu rumah tangga, aktivitas emak-emak ini selalu apa namanya dinanti dengan segudang pekerjaan ya. Pekerjaan yang tentunya tidak ada hentinya pokoknya. Nah, ini aktivitas aku yang selanjutnya. Ini aku mau menyiram tanaman yang di depan rumah. Sedangkan tanaman tadi yang di samping rumah yang tempat aku menjemur baju nggak aku rekod ya teman-teman Bunda Panda. Karena ribut gitu ya, terlalu banyak yang direkam. Nah, ini aku aktivitas bersama ibuku tercinta. Ibuku tuh lagi menyapu halaman. Ini tuh apa sampah-sampah dari pohon jambu ya. Ini saking panasnya tuh buahnya pada rontok, nggak cuma daunnya aja. Buah-buahnya tuh pada layu gitu ya. Jadi saking panasnya, efek dari panasnya matahari yang sangat luar biasa. Itu aku tuh pernah ya, pas aku live gitu ya, tuh kan ada apa namanya subscriber aku tuh yang komen katanya, iya Bunda katanya, pokoknya akhir-akhir ini tuh cuacanya tuh seperti neraka bocor katanya. Seperti neraka bocor katanya. Jadi aku tuh dalam hati tuh ketawa gitu ya, masya Allah. Apa namanya, komennya tuh lucu gitu ya kan. Kok bisa sampai neraka bocor gitu. Kita ngebayangin apa panas neraka aja kita nggak sanggup ya, apalagi kalau neraka udah bocor mau kayak mana gitu ya. Aku jadi ketawa gitu ya. Jadi itu kadang komen-komen kalau pas lagi live itu tuh lucu-lucu ya. Jadi kadang tuh kalau komennya para subscriber gitu ya tuh pada bikin apa jadi hiburan gitu ya. Jadi ketemu mereka tuh kayak berasa kayak ketemu sedulur, ketemu sahabat, ketemu pokoknya jadi kayak keluarga online gitu ya. Jadi kalau nggak online tuh berasa kayak ada yang hilang gitu ya, karena lucu-lucu sih gitu ya. Ketikanya tuh lucu-lucu gitu ya, ada yang ngelawak-ngelawak gitu ya. Macam-macam ya dari segala usia gitu ya. Ada yang udah bapak-bapak, emak-emak gitu ya. Ada yang bocil-bocil juga ya. Namanya subscriber tuh dari seluruh dunia bisa nonton ya. Kalau yang bocil-bocil yang masih SD itu yang kadang tak bilangin, jangan lupa belajar ya. Jangan lupa belajar walaupun juga nonton videonya bunda-bunda yang lagi live streaming tuh. Jangan lupa belajar. Ya, cuma diingetin gitu aja ya. Karena kita tuh sebagai YouTuber itu kita harus saling mengingatkan mengingatkan kebaikan gitulah ya. Gitu ya teman-teman Bunda Panda gitu.
Nah ini tuh kadang selangnya suka ngelipet-ngelipet gitu ya teman-teman Bunda Panda. Jadi tuh ngelipet-ngelipet tuh kadang ya macet gitu, jadi airnya tuh nggak mengalir. Ini aku menyiramnya sampai ke itu ya teman-teman, di jalan tuh kan ada tanaman asoka itu ya. Jadi tanaman asoka itu juga aku siramin ya karena kasihan ya musim kemarau nggak disirami gitu ya, ntar takutnya mati. Ya anggap aja tuh sebagai paru-paru dunia. Walaupun bukan pohon besar ya, tapi bunga-bunganya kan juga, kalau ada bunga-bunga itu kan ya kelihatannya asri gitu ya, lingkungan gitu ya. Ini tuh aku tuh males ya teman-teman Bunda Panda memindahin tripod gitu ya. Ya kan jaraknya agak jauh, jadi ya udahlah ini aku aja apa namanya aku biarin aja. Yang sebelah sana tuh pas aku nyiram yang jambu sebelah, kalau di sini ya sebelah kiri ya, sampai nggak kelihatan loh aku tuh ngapain. Nah ini aku baru pindah ya tripodnya ke arah kiri ya. Ini penampakan mangga aku yang di brongsong atau dibungkus ini ditungguin nggak matang-matang malah. Ya kayak gitu ya teman-teman, segala sesuatu kok ditungguin tuh malah kayak ngece gitu ya. Pengennya kayak ndang mateng gitu biar nggak usah beli gitu di pasar gitu kan, tinggal makan gitu kan mangga di pohonnya sendiri, ditungguin malah kayak ngece lama banget. Pernah tuh jatuh beberapa biji gitu ya, itu pas dibuka tuh ya ada yang apa agak kuningnya lumayan lah ya. Cuman ya namanya jatuh tuh kan kadang kan ada yang memang apa kalau bahasanya tuh bolengan ya. Bolengan tuh kayak ada penyakitnya gitu ya, jadi makanya jatuh gitu. Tapi ya nggak semua bolengan, ada sebagian yang masih bisa dimakan, ya lumayan ya. Daripada ngences gitu ya, karena orang ngences bingung. Apalagi kalau udah dadakan ngencesnya, mau ke pasar ya mager lah ya. Keburuncesnya banyak nanti. Nah ini aku lagi menyiram di depan ini ya, banyak tanaman-tanaman yang depan itu yang butuh disirami. Mereka tuh ya haus ya, nggak cuman manusia aja yang haus ya. Tanamannya ya butuh minum gitu, butuh makanan gitu ya teman-teman mudah pada. Wes hari ini tuh aku tuh males lagi mindah-mindahin tripod. Kalau aku lagi bisa aku pindahin tripodnya ya aku pindahin. Kalau nggak sempet ya udah apa adanya gitulah. Natural aja gitu ya teman-teman mudah panda. Apakah teman-teman mudah panda deh sama kayak aku ya? Pokoknya apa adanya gitulah. Pokoknya natural aja. Kalau kira-kira bisa diedit diedit, kalau enggak ya biarkan saja ya. Nah, ini apa namanya? Aku kalau menyiram tuh ya pas lagi libur ya. Kalau nggak libur tuh boro-boro mau sempet ya. Apalagi dari hari Senin sampai hari Kamis itu nggak sempet kalau nyiram pagi-pagi tuh buru-buru. Bawaannya kemerungsung gitu bahasa planetnya ya. Jadi takut telat gitu-gitu. Jadi udahlah biarin aja. Kadang kalau sempet ya sore gitu pas udah cuacanya mereda nggak panas lagi gitu ya. Habis apa namanya kegiatan dari luar itu kan pulang itu kan, nah udah sore-sore itu baru menyiram tanaman gitu ya. Nah ini aku tuh di depan rumah mau sengaja aku tanemi ya beberapa pohon ya, ada pohon apa tuh mangga, ada jambu, ada pohon jeruk tapi nggak buahnya nggak banyak. Ya wes ya biarin lah kayak hutan ya, yang penting tuh nggak panas itu ya gitu. Pohonnya ya banyak biar seperti kayak hutan, yang penting tuh paru-parunya di sekitar rumah aku ya. Biar nggak panas gitu ya Bunda Panda ya. Dan aku mau nyiram ya sebelah kiri nih ya. Aku siramin biar merata semuanya gitu ya. Oh ya teman-teman Bunda Panda, aku tuh apa namanya banyak hal aku belajar ya dari YouTube ini ya. Banyak hal itu belajar dari para senior, para suhu gitu, banyak ilmu lah ya, makanya aku tuh seneng lebih nyaman gitu menggunakan aplikasi YouTube ini gitu ya, karena aplikasi YouTube ini menurut aku tuh apa ya, lebih banyak manfaatnya gitu ya, selain kita tuh bisa share aktivitas atau apa yang bermanfaat kayak tutorial atau bisa juga video pembelajaran tuh, menurut aku tuh cocok banget ya di YouTube ini ya. Makanya aku tuh nyaman aja gitu ya dari dulu tuh kalau
apa namanya, berinteraksi di YouTube, bahkan membuat video-video kayak daily life seperti video pembelajaran gitu-gitu ya, atau tutorial tuh lebih senangnya di YouTube gitu ya, gitu. Terus sampai detik ini ya banyak hal sih aku banyak semenjak aku apa namanya berinteraksi lewat live itu, aku banyak saudara, banyak teman gitu ya, dari luar Lampung, dari Jawa, bahkan dari mancanegara gitu ya, gitu. Nah yang paling banyak tuh dari Indonesia sendiri ya, seperti bunda-bunda, aku sebutin lah ya teman-teman aku yang bestie-bestie aku yang sampai detik ini tuh ketika aku live streaming tuh ya selalu supportnya, ada Bunda Hakian, Bunda Balkian. Terus kalau bapak-bapaknya tuh yang dari Malaysia tuh juga ya, Kak Topik dari Indonesia juga. Ada Mas Panda, ada siapa lagi yang sering tuh ya. Macam-macam bervariasi kok, yang kadang tuh ya apa sering hadir kadang enggak ya, karena kan kesibukannya masing-masing. Ada siapa lagi, Kak Ngirik, terus apa lagi ya, aku sebutin lah. Apalagi yang aku inget-inget aja lah, yang nggak inget mohon maaf ya. Terus ada Bunda Marpah ya kan, ada Bunda Ani, Bunda Eve, Bunda Zuraini, oh banyak banget lah pokoknya. Oke, cukup sekian dulu ya teman-teman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.